Chadon phat dei tai, kimin cha um e, akiseimona. Chomkhat ana veu hite, ama kiseimona. Kimi lou bona ka gache. Nao dangchah jia apun ana thah. Be ho jong anunga tauvin. Be ham abo dan ahi, Kimi hin. Cha, ana sa i ali ni. Paipe chu la. Paipe, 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 makhwa. Paipe. Paipe, paipe. Paipe asun hiang. Wow, hiang du du ahoi vale. Chidau te hung non. Chat khara se, chat khara se. Thamin hose. Kimin hon abol in ahon sunga ipi ipi um ga veu te. Akhul tai hilai jong. Ahon bol. Atepui in athanoppi jal in. Acha ima lutna lou ding atin tho agetpi in. Kimi ding gelkhohna chu abol ahin ahivangin kapan asei khat chu. Masang lai gol lu lai te si ho chu in kikim jou te chu mi pa kichi, mi pa jin ngai umna ahi tin ana kihe ati e. Chi kapan abol e. Hello, thinglhanga kachen khompi. Adia kati ding hin. Thinglhanga kachen khompi loi le pai te ho. Inu hoi le ahoi lou chu thil chom ahin. Numei ho hin pahcha kiseimo piu hi chomkhat la chu kama ke hin aphai. Pasal hon jong tosa lute. Ajeh chu, aphatna tamtah um chu nahetsa u hin. Ken kahet khat kasei nom ahin. Numei ho hi athudu uvin thu atamin. Hichun ina hi ahung khulai leng ho koma masang chu thu dang dang asei untin. Ahivanga tua hi numei ho akisuhto teng chule pahcha thu asei u le lunglhai um chu. Numei hinauva asei diu lom u khat jong ahin. Hichun pahcha thu akihoulim teng u le thusei um talou e. Hicheng chu pahcha aphatchomna neokhat kahin sei. Kimi kiseimona, ken jong pan kalahpin. Chai ompi kakidomin, hiche chunga hin akoma kakipana, kajinu chunga kakipana le kajinu chunga kalunglhaina, chomcha anatoh ho ivet thu ahin, het louvin, namu louvin, adammo ngan tabang kaum u ahin insunga hi. Atepi hi nadam thei pon, atepu hi nadam thei pon, kei kahin damlou kahin, chapang ho cheng toh hin hitia hi eibuipi uva, sun le chadon phat, ahilou jingkah chadon phat, hitia hi adammo kaum u jongle, Pu Thangsei in, hoilang veisit a isit pung cheh cheh ham, nupi jouse MBBS pass dei tai ti tabangin, ka oi ana e, ka luchang ana e, ti jouse hin ama kadoh uva, hitia isisa u hijen, achunga kipa thu kahin sei nei chan hihen lang, Pathen in ama phatthei boh tahen iti uve, kakipah e.